yampa amafaranga ibyo gende uko mpa amafaranga oya ige inyuma ariyo isope tutarayazaniye ariyo amafaranga gende yabika kure ndekura bayigurira rero bayigurira yazane hanyuma ujya muntu muramu umuntu uyu nabara basimogira abanyibe bakugira abanyice bagira abanyice bari kino gihe wamunye wa mutama muteka mitwe yacu bawizera batama wewe bakera bafise ubwenge bazokwa maturusha ubwenge nawe nk'ibyo wowe nyene wabigiyemo gute borane ni ngo waragavye bari berana hewe akundi by'abati mutama aho ubuhungiro urankora mu ntoki yewe gae ha sha imana irakumpaye naringize iminsi ndakuyumvira ahubwo mbere ryari naraje no kuza kurondera ndakubura none ka mutama ariko biriya bintu wangiriye wonsigurira iki bijya bintu ko bigenjeje gute urabona abakozi ko bari abavyeyi bari bambwiye yuko nguye gutumbera inzira nazananye ikaba ari iyo nguma hanyuma ibintu bica yavuga ko uri umubeshi gusa nta bindi bijya bambwira ko byari by'ukuri urazi amakuba nabonye amakuba byandi uvuga ko ndi umubeshi urumva umubeshi arabesha umugabo akabesha ariko mwe ujya musi kutambwiye ko atavyuzi atani ivyo ushoboye akayoga ko kwa Muhindo eka ni Muhindo nyene karampindiyemo n'ukuri ego ash emwe aka ndogahebeshwa n'urupfu rwonyene urumva kamanuka numva niyo karuhukira ndahumva ego cyane nawe Muhindi bisi yose yamafise kakandi nyene umenga gakura ku muntu umwe bash amahera yanje yose azohezwa na Muhinda ta wundi kukayoga kiwe karyose navuze ko ndi umubeshi navuze yuko ibintu bishobora kugenda ukundi wewe ukangira ikigugu nkagenda urazi ndamuhushe ujya muti ingene yampakije yaje kurondera n'abaza kumfunga ariho ivyo urumva cyose atakintu na kimwe cakoze nahaco no gukubitwa ivyo urumva bishobora kuba wabigize kutariko ushobora kuba umuti wawuhuhereye kutariko ugasanga umuti wagiye umviriza banze umvirize ndakubwire je sinje kukugirira nabi burya igihe mariye kumenya neza ko wampenze abakirisi bahavuye bansengera baransengeye kukubera iki
barampaye ubutumwa barambwira ijambo ry'Imana ndatinda ndatahura ko irya nzira rero nagiyemwo yo kuza kurondera imiti hatari yukuri Imana itabikunda burya rero nahavuye ndabiheba ko namenye ko ari bibi nahavuye rero ntangura mu rugendo rwo kwizera Imana burya rero maze gukizwa neza nanje naranagusengeye washaka narasenze ndamara n'imisi ngahe ataco mfungura nisonzesheje burya rero nahavuye mfata ingingo yo kuza nawe kuko ubutumwa nawe ukizwe erega nawe ijya nzira urimwo Imana irayanka gose razi ibintu by'ubupfumu ingene Imana ibyanga no kuragutsa nibutse honyene ingene wampenze harara musiki tanda umugore akarara hejuru nanje nkarara musiki tanda nta niso jewe gayewe nta niso erega naye nabaye ugugu nyene urancekesha ikigugu nyene ijana kwijana kama wanje urabuhinduke byo bintu bivemwo Imana iravyanka gose yanka ibintu by'ubupfumu ibintu by'ububeshi ibintu byo kuraguza ibintu by'imiti ivyo Imana iravyanka cyane ego murakoze kuko ivyo bintu siwe wa mbere ubimbwi aha nazindutse neza ikizinduro cafashe kukagwa narigorewe yo kukagwa narahiriwe eba ubu ngiye kukanywa ndagasubire ndakamwe kanshike ya mahera abaganga bahora bancacura umuti ndawifitiye ndawuzanye ndawuronse nguyu ngaho igumire ngaho sha kukagwa narigorewe eba bash nzokunywa abanyanka bashake biyaho bashake bimene bashake biyahure nakayoga basha mu kuryoha ego gasumba ikintu kimwe niwopfako umenga niyamakera nk'intuntu zibere kuri mama ego kagwa narahwereye kweri narigorewe n'ukuri nayo ubuhoho nzokunwa biyahure nzokunwa bashake bimene nukuri ndakiza amahera yo kwa muganga ego mama ni iki kwemagirika amahoro uramahoro kandi ubona nitse kuyaka ariko mama no kuva muhira nakuronde ndaje kukabare yari bose bambwira ngo ntibaza kugira ntibaza ko ndo abasi mama none wowe urarondera mama ne basi kube oya sikuvuga ngo narushe ndiko ndarondera mama ariko rego umuvyeyi rifoko nyene abafata umwanya wo kuruha aja muhira akaruhuka ariko mama nirega si byiza ugu muri mwibarabara utembera mama nangwa nariko ndashika muhira nariko ndataha umunsi waronse mama no basha byageze neza basha hanaciye kwa Muhinda ugavuga wararuryosha ndakurahiye munezero ni wose aho bivuga urabizi no muzi ndagukira n'ukuri baruyo kagwaje ko munda basha ndarujaje kwa Muhinda ni wawe wewe ndagukunda mama niyo mpamvu ibintu byose ni ku murongo ashaka kayego ubona oya nukuri kararyoshe niwo kumvira ubu mponjeje nuko ntara nanaki oya nzora bahanyuma oya nukuri kumvira tugenda hanyuma Gizara mama erega nubwo nakurondera nyene nihuta namvise ibyo niko mugabo ashaka ndakubatse mushikanje gute amerewe gute hage nivyo byankwiye iyo narindi nza ndiruka gukura mushika ye mu bintu binezereye ndegerejwe ndamushika
ubu ni sawa yakize Mushika. n'amahoro. ukuntu jewe nabibonye uno munsi nazinduye yahejeje gukira yahejeje gukira kuko narose umuti umuntu yoshaka nyine agashibira Imana ati mushiki wacu yakize. rero mwana urabona amafaranga yose twahora dujana kwa muganga Niko muvyeyi. rero nagiye kwa Muhindo kwinywera aka kayoga ni keza kuko naronse umuti Imana ishimwe no kuri. naronse umuti ngaha kandi ndawicaranye kumenga ntiweme emwe kajege uri kure yanje mbwane naronse umuti wewe ugize gatatu. Ikindi kintangaje ni ukuntu uje wiyoroheje, abandi bashikira kuntatira, bamwe bakagomba no kunkubita, mbere hari n'abankubita ariho. Hanyuma nawe nukuri ivyo bintu mbwiye nanje ngomba kuzokurikira iyo Mana yanyu nanje be kwanje, kuko ndabona ko ari bitangaza mu bindi. Barabimbariye bati wewe va muri ivyo bintu wegera Imana. None je ndavyemeye nukuri, ndavyemeye njana basengere mve muri kano kaga. Ndabona yuko atari byo. Ubwa mbere reka mbere ndakubwira nyine byatanguye kare twambara ibindi bintu, tukambara ibishato, tukambara ibintu biteye ubwoba, tukambara ibintu mu mutwe byo gutera ubwoba abantu. None byo twari twarabihinduye rero ngo reka ngo twambare ngo impuzo nk'izabandi bambara. None navyo nyine mbona ko zari ingorane. Ndabyo ibyo nakubesha, ibyo nakubwiriye n'udufaranga twari nkadutwara. amahera ndayaguhebeye Nukuri kubera ubuje nizera Imana gusa kandi izo mpayandi iyo Mana yanyu bahezagire. ubu rero naje nigiye kubagwanya. ikintu rero naje nshaka sikindi tugende tujane ndakujane ku bakozi b'Imana nawe bagusengera. Yego jewe nta kundi novuga. Uyu mama wabonye ma uyu niwo muti bakurangiye. uyu Kene ndagira ngo wamujanye kwa muganga bamuhateye inshinge bamuha amaserumu kugira kiza. Uyu niwo muti bakurangiye kwa muganga ibiki y'amafaranga nahora nshira abaganga biracyasubira. Uzo kwa mukoresha Bibiliya. ego None we kuva ryarose. jewe none je nabyo umuntu nahinduka ku munsi Je nagira ngo wewe ni akayoga twedembere nyene nta bintu. ndeme aha byose turi kumwe. Mama ngawe uri kurampenda. Ndiko ndaguhera Uri kumpenda no nishimikije igitabo. Abagifise urabona bagenda biheruye. Mbeo. Oya nahejeje. Reka nkubatse. Reka nkubatse. Reka nicare no hasi kuko. Icara Mwana tugezwa korohiya mpande ari hampande yanyu. Wari kurihuta ntubona ko uruhutse. Wewe uri sire neza yuko ico gitabo uzogikoresha neza umwana agakira. None nukuvuga yuko ibyo bindi byahora bigutera ubwoba bindusha ubwenge. Mama ndavyemeye ndazi ko Imana ikora. Ariko ukabona muzikanje agize ikibazo. Ntuzombwire ngo ibigire amahero yaronse ca wigira mu gwagwa ngo impamvu ngo wironkeye umuti. Naka mwana nje ko mbona ubu wa mwana umushika batagihuwerera. Izi muti harumwe kwa mufiti. Kugira ngo ni kera ejo uzoca umbwira. Ubu wari wampenze ngo yakize ntiyari bwanakire. Impamvu ngo umuti ufise no mu gitenge nta n'urakoresha mugabo ngo yakize. Basha ugukira ku muntu no kwizera. Nahejeje kubona ko mushikawe yakize. Ego. Ahubwo hema sinovuga byinshi. Abana nukoroha imbere ya ba mama. Reka nkubera umwana nkuko namye. Ariko nukuri mushiki wacu umube hafi. Nukuri ndabigusavye mama ndabigusavye. Nanda kakabido. Ucu usubira inyuma ukanshirire mu yindo. Amariri yisigaje. Hanyuma ko kabido kabanu cugashira mu hindo. Mama nukuri. Adakize. Wewe kutemera gute kandi agwari. Oya. Mere. Nachaba. Oya nukuri ibyo ntari. Kandi aho ndamushikamirike. Bazuzomuha hanyuma yarakize uwo muti wawo umuhaye. Mwaranje numvira burya ntawanyijyanyina. Erega hari naho abavyeyi batubwira ibintu bidashoboka. Aduhejeje utuyoga mbere uri gurigo rucugashira muhinda kakabiri. Karadutware. Reka nsubire inyuma ndamagabo je. Hema ndagukunda mugana nako ndamuha. Ewe na. Oya singeza. Kadami igitabo na
beho ngaha muri mubiki none kamwe data nawe wifuza iki mujejwe iki twese ngombwa umenye ikintu tujejwe kuko ahubwo nimwe nari kubaza impamvu muza mu kazi biri barabara tukabura aho duca none atari ukwigenza ku bantu ko duhagaze hirya y'ibarabara wabuze aho uca ngo urengane cende umuntu asanzwe mugabo kuba ndi umuntu asanzwe negerezwa no kurengana mw'ibarabara ahubwo rimwe muzibiri barabara rimwe mumbira ikintu mujejwe none abantu b'ubusu kwigenza murarenze wewe uri kuraduga imoto ngihagaze inyuma y'ibarabara muguri kuvuga ngo yakutangiriye mbe umeze gute pastor hasirogena ndamuteye n'ijido na rimwe